an·ching anga kema ka·ako jokatako man·aha ine rongtale uina an·chingko dakchakgen. An·ching basakoba indine chanchia, an·chingde papni bisringoni jokatsrangakode man·kuja. An·ching be·eno janggi tangengkuanigimin an·chingo papni bisringrangde dongkuaia. Aro an·ching batanggimin Kristoko ra·chakna skang, gisik pil·na skang an·ching ka·gimin paprangba bang·en donga. Aro ua paprangko an·ching chanchiaton, gisik ra·aton, an·ching basakoba indake chanchia, angni papkode Isol kema ka·kujakon ine chanchia mo. Kema ka·kujakon ine chanchia. Andaken mitamrangara an·tangtangni papko chanchiatemina angkode Isol kema ka·na man·jawaha. Ba angni papkode Isol rongtalatkujakon, kema ka·kujakon ine chanchigiparangba donga. Mijamangmang Asinagri mondolini Second Coming Crusade-o skiengachim. Uno Robibar salni olakkiani Jisuko ra·chakgiparangoni saksa an·tangni papko Isol kema ka·na man·jawahakon ine chanchigipa saksa Kristona re·baa. Aro indakgipa jajanirang bang·en dongaia mo. Kristokode ra·chakjok, gisikba pil·jok, an·tangni papkoba ku·rachakjok. Indiba angni papko Isol kema ka·a gitan daknikkuja mo. An·chingni feelings-rang, an·chingni chanchianirang, an·chingni be·enni skanirang, an·chingni desire-rang donga. Unigimin anga Isolna angni papko ku·rachakomangba, anga gisik pil·omangba, anga kema bi·omangba, angni papko Isol kema ka·a gitan daknikkuja mo, daknikkuja. Unigimin basakoba bebe ra·giparangni gisepo anga jokatako man·aha ine srange uiani una sokbana man·ja jajanirang donga. Indiba ia somaio na·simangna agana namnika, nang·ni papko Isolni kema ka·anide nang·ni feelings-o pangchakja. Anga kema ka·a gita daknikama daknikja, uno pangchakja mo. Indiba Isolni kattao maiko agana uasa, unosa pangchaka. Iano Isaia katchinikgipani kattao an·chingna pap kema ka·ani gimin an·chingna agana. Isaia odhai 43 pod 25 indine agana. Name dake na·song nirikbo aro angan ine aganenga, anga an·tangko sakki sale aganenga, sakgipinko aganjaengana Isolara. Anga angan sani a·sel, an·tangni a·sel ine agana, nang·ni niampianirangko kimitgipa ong·a ine agana. Iade nang·ni ka·tongo gisiko be·eno maiba chanchiani donga pangchakjana. Indiba Isol aganenga an·tangni a·sel, anga angan an·tangni a·sel nang·ni niampianirangko kimitgipa ong·a ine agana. Nang·ni papko nang·ni niampianiko kimitnara Isol maiko dakaha? An·tangan mandeni bimango re·bae, an·tangni Depante Jisu Kristoko ua chisola datkapaha. Isaia 53 pod 10 agana, aro Jihova uko binek gatna namnikaha ine agana. Jisude aganengachim ong·na man·ode, ia ringchakani angoni chel·angchina. Indiba ong·nan man·ja ide, it is impossible. Ong·na man·ode, ia ringchakani angni papko, nang·ni papko kimitna gita, chisolo datkapa man·aoni jokna gita Jisuba be·enni gita biaba simbraanirang dongana. Indiba Isol Jihovani namnikanira maia, an·chingna Isaia 53 pod 10 agana, indiba Jihova uko binek gatna namnikaha. Da·ode Isol an·tangsa nang·ni papko kimitna rongtalatna dakaha. Unigimin agane anga angan an·tangni a·sel nang·ni niampianirangko kimitgipa ong·a, aro nang·ni paprangko anga gisik ra·jawa, ine agana. Ia somaio, ada na·simangni ka·tongo gisikoba saobarang Kristoko ra·chakna skang ka·gimin paprangko na·simang chanchiatenggen. aro uko kema ka·a gitan daknikkujaengnaba donga mo. Iade nang·ni kema ka·a gita daknika, daknikjao pangchakja, Isol an·tangan, Isolni kattaosa pangchaka, Isolni ku·rachakanio pangchaka, Isolni dakgimin kamosa pangchaka. Unigimin nang·ko kema ka·aha, aro nang·ni paprangko Isolara gisik ra·jawaha ine an·chingna agana. Kema ka·gimin paprangko Isol gisik ra·jawahana. An·chingna aro Isolni kattao aganangkua Isaia odhai 44 pod 22-oni agana. Anga ritchagagipa aramko gita nang·ni niam pe·anirangko aro aramko gita nang·ni paprangko kimitaha. Angona pil·babo, maina anga nang·ko pe·okaha, ine agana. Da·ode, jeman Jisuko ra·chakeba, bebe ra·eba, Kristoona sepangbana man·jaenga, jaja jiji dakenga, angko kema ka·ahama, ka·kuja indakgipa gisiko dongdikanirang, chanchianirang dongengkua, uaman aganenga nang·ni paprangko, meraka, ritchagagipa aramko gita nang·ni pap, niam pe·anirangko, aro aramko gita nang·ni paprangko kimitaha ine agana. An·chingna iano Isol aganenga kimitaha. Nang·ni dakgimin paprangko Kristo Jisuni an·chichi kimit man·jok, rongtalat man·jok, erase ka·jok mo. Erase ka·jok, kimit man·jok. Unigimin aganenga, angona pil·babo, maina anga nang·ko pe·okaha. Anga nang·ko jokat man·jok, pe·ok man·jok. Unigimin angona na·a sepange re·babo. Angming chapchap ong·e janggi tangbo, ine mingna aganenga. Da·ode an·chingni paprangko an·ching chanchiatode, an·chingde jokku gija gitan an·chingde chanchiataigena. Indiba an·chingni paprangna kraede Isolde dakja. Dakja, an·chingna Gitrang number 103 pod 10-oni agana, an·chingni paprangna krae ua an·chingna dakjaha. Aro an·chingni namgija dakanirangko krae an·chingna on·skajaha ine agana. An·chingni papni kri Isolde on·ska ong·ode, an·chingde tanganin dongja, an·chingni jokanin dongja, an·chingni kema ka·ako man·anin dongja, an·chingni papko kimitaniko man·anin dongja. Indiba Isolara indake dakjaha, an·chingni paprangna krae an·chingna dakani biapo Isolara uni Depanteosa an·chingni pilak paprangko gatskahana. Aro Jisusa an·chingni paprangko an·tango gate, manaka chisolo datkapako man·aha. Aro ian an·chingni man·a kragijagipako Isolni an·chingna dake on·ani ong·a. Jensalo an·ching Kristona re·baa unon an·chingni paprangko Isolara mai dakaha an·chingna. Gitrang number 103 pod 12-o agana. Salara maikai saliramoni chel·a indita chel·aona an·chingni niam pe·anirangko ua an·chingoni chel·ataha. Niatbo, chel·at man·jok. An·chingni pap ka·giminrangko Isolara kema ka·man·jok, aro uko saliram maidake salaramona chel·a, ua gitan indita chel·aona galat man·jokna. Jaksokgijachi galat man·jok. Isolde ukode gisik ra·taijawaha, cho·biltaijawaha iako aganenga. Da·ode, an·ching jensalo Isol angni paprang kema ka·manaha, kimit man·aha ine an·ching uiani donggen, unon an·ching jokataniko srange uianina an·ching sokbaa, mo, sokbaa.